Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi sa tŏ tui hrơi Khua pơƀuh pơrơđah. Ta hmư̆ hiăp Khua Yang Adai hăng ta pơmĭn hrŏm. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua pơhmư̆ brơi tui ơi Matthêô pô mơyang, črăn 4, mơ̆ng glông 12 truh pơ 17, tŏ tui 23 truh pơ 25. Lơm anŭn Yêsu Khua hmư̆ hing arăng krư̆ laih Yôhan, Ñu đuaĭ glaĭ pơ čar Galilê. Ñu lui plơi Nazaret, nao dŏ ƀơi Kapharnaum, pơ hang ia, ƀơi wai čar Zabulôn hăng Naphtali. Anŭn giŏng tơlơi Isaia pô ba hiăp Adai laĭ laih: Lŏn Zabulôn, lŏn Naphtali, jơlan ia rơsĭ rơdih Yordan, Galilê tring ƀing ană čar arăng. Ană plơi pla dŏ amăng kơnăm mơmŏt ƀuh laih bơngač prŏng prin, sa bơngač jă laih kơ ƀing pô dŏ amăng anih kơnăm mơmŏt tơlơi djai. Mơ̆ng anŭn Yêsu Khua pơphun pơtô hăng laĭ: Wơ̆t glaĭ bĕ, dêh čar pơtao Adai jĕ giăm laih. Yêsu Khua hyu pơ djŏp čar Galilê, pơtô amăng sang jơnum gơñu, pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă dêh čar pơtao Adai, pơsuaih djŏp tơlơi yŭ yuan duăm ruă amăng ană plơi pla. Arăng hmư̆ hing pơtô kơ Yêsu Khua ƀơi djŏp čar Siri, hăng arăng ba nao pơ Yêsu Khua djŏp ƀing duăm ruă, yơh lu mơta tơlơi sat bơngơ̆t bơngêñ, ƀing pô jang ngă, ƀing pô hưt huĭ, ƀing pô rơwen rơwo, hăng Yêsu Khua pơsuaih gơñu. Ană plơi pla lu lin đuaĭ tui Yêsu Khua mơ̆ng Galilê, mơ̆ng čar Dekapôli, mơ̆ng Yêrusalem, mơ̆ng Yudê, hăng gah rơdih ia Yordan. Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, hră hiăp Adai hrơi anai ƀing ta phrâo hmư̆ anai, rai glaĭ brơi kơ ta Yêsu Khua Ñu nao pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă brơi kơ abih bang. Anŭn yơh, Yêsu Khua abih pran jua Ñu, Ñu pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă brơi kơ abih bang thâo phun pơtlaih. Hăng Ñu iâu čăt abih bang mơnă mơnuih ƀing ta. Wơ̆t glaĭ bĕ, yua kơ dêh čar Adai jĕ giăm yơh. Yêsu Khua trŭn rai, tơmơ iâu čăt abih bang ană mơnuih ƀing ta đuaĭ glaĭ hăng Khua, čơkă tŭ phun pơtlaih. Yêsu Khua jing pô pơtlaih. Anŭn yơh Ñu trŭn rai, Ñu jĕ giăm hăng ană mơnuih ƀing ta. Ñu ba bơngač rơđah brơi kơ ƀing ta. Anŭn yơh ta dŏ amăng tơlơi soh, či laĭ dŏ amăng kơnăm mơmŏt tơlơi djai yang sat kơtư̆ juă. Anŭn yơh ta đaŏ gưt kơ Yêsu Khua, Yêsu Khua pơtlaih ta mơ̆ng kơdrưh yang sat. Ta ƀuh bơngač hăng tơlơi mơak, tơlơi hơdip hlŏng lar. Anŭn yơh ta kwưh rơkâo Yêsu Khua pơtlaih lŏn tơnah, brơi ta đaŏ gưt kơ Ñu, čơkă tŭ Yêsu Khua, đaŏ gưt kơjăp, hăng kiăng khăp kơ ta. Mă brơi kơ ta dŏ nanao amăng bơngač bang čơrơđah Khua Yang Adai. Kwưh rơkâo Yêsu Khua djru brơi ta, pơtlaih ƀing ta. Amen.